Yo, halo guys, bertemu lagi di channel Dance Techno, channel tutorial dan teknologi. Nah, di video kali ini saya akan bagikan sebuah tutorial tentang cara menambahkan lagu di LightMotion. Nah, buat yang penasaran gimana sih cara untuk menambahkan lagu di LightMotion, berikut caranya. Langkah pertama, kalian bisa buka aplikasi LightMotion-nya. Nah, ini adalah tampilan utama dari aplikasinya. Kemudian di sini kalian tinggal tap icon plus yang ini untuk membuat proyek baru. Nah, di sini kalian bisa memberi nama proyeknya terserah kalian. Kemudian di sini kalian juga bisa memilih ukuran layarnya. Lalu kalian juga bisa memilih resolusi, memilih frame rate atau mengatur frame rate, juga mengatur warna latar belakang. Jika sudah, kalian bisa tap buat proyek. Nah, kemudian di sini misalnya kita akan mengupload foto atau video untuk editing. Kita tap icon plus yang ini. Lalu kita pilih media. Misalnya di sini saya akan mengupload video yang mana ya? Video ini. Nah, video ini. Nah, kemudian gimana sih cara untuk memasukkan lagunya? Caranya adalah kalian tinggal tap icon plus yang ini. Lalu kalian pilih audio. Nah, di sini ada lagu-lagu yang kita punya. Di sini saya punya beberapa lagu. Di sini kalian tinggal tap tanda plus yang ada di lagunya ini. Misal saya pilih lagu yang ini. Nah, ini dia lagu yang kita tambahkan. Berwarna ungu ini. Nah, di sini ada beberapa settingan atau editing yang bisa kalian coba untuk lagu ini. Nah, jika kalian pilih atau tap tombol yang ini, di sini bisa dilihat audionya yang sebelah kiri itu terpotong, kemudian hilang. Kemudian di sini, jika kalian tap atau pilih icon yang ini, bisa dilihat klip videonya terpotong. Nah, bisa dilihat klip audionya terpotong. Kemudian berpindah ke atas seperti ini. Terbelah ke atas. Kita tap klip audionya lagi. Nah, kemudian jika kalian memilih tombol yang ini, nah, bisa dilihat audionya yang sebelah kanan itu terpotong dan hilang. Nah, kemudian jika kalian pilih tombol yang ini, nah, di sini fungsinya adalah untuk mengatur volumenya, volume audionya. Di sini kalian bisa mengaturnya sesuai keinginan kalian. Nah, jika sudah, kalian tap tombol audionya ini lagi seperti ini. Kemudian di sini kalian tap sembarang. Kemudian di sini kalian bisa simpan. Cara untuk menyimpannya adalah kalian tinggal tap tombol panah yang ini. Kemudian kalian bisa tap video. Kemudian di sini kalian bisa tap tidak terima kasih. Saya suka tanda airnya. Lalu kalian bisa tap lanjutkan. Di sini kalian tunggu saja proses mengekspor. Nah, jika muncul iklan seperti ini, kalian tutup. Kemudian di sini kalian tap simpan untuk menyimpannya ke galeri. Nah, itulah dia cara menambahkan lagu di LightMotion.
Oke guys, terima kasih sudah menonton video saya kali ini. See you next video. Bye bye.